ada anunya, apa anunya, kobokannya nih, apa ngarannya nih? Napa diulah urang apa? Lain apa? Bon, nah ya kami babalikan, kami kan Mika. Ya, jadi kita hampas-hampas macam kada lagi ada anu, kada baganangan lagi kah. Ini ngarannya urang susah nang bisi nini. Sababnya kada bapacahan lagi. Mun urang sugih nukar nang bisa pacah, jadi kawa nukar rancak. Ya Allah, wayah ini ya Allah, bahari nah mencari sabut, mencari napa tuh? Anu, napa ngarannya tuh? Habu nyiur. Nitu diulah sabun bahari. Ai ulun itu sabun, sabut nyiur. Anu apa, andayang nyiur tadi cucul, anunya tu, habunya nitu dianukan ka salawar, pokoknya nang kuning-kuning salawar datang di padang tah, barasih aja nya, kuku barasih. Nah, mun sabut. Wayah ini ya Allah, mancuci sendiri. Ultra sabun mancuci sendiri, rupanya Tuhan kada umpat lagi bagawi sako. Han wayah ini, amun kada mau basukur jua, nang kaya apa lagi nih? Badimapa lagi akalnya ini? Maka urang nang syukur ini nang kada kawa digoda hantu. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Urang nang syukur aja nang kada kawa diganggunya hantu. Lamun urang nang kada basyukur, nitu nang manjadi pambantu bagi hantu. Wa la tajidu aktsarahum syakirin. Oleh sebab itu kita disuruh semalam jar, di akhir zaman ini jangan tapi banyak bagaul nitu kah, dan isinya waktu manyandiri itu tafakkur, ya kah? Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yanfaridu, yadkhulu biha fi maidani fikratin. Ya kah? Artinya kita mesti ada di mambari waktu nang untuk duduk sendirian walau satumat, diisii dengan tafakkur nikmat dan tafakkur makhluk Allah. Dua macam itu ujar nang syarah Hikam semalam. Mamikirakan nikmat Tuhan supaya cinta. Nah, itu. Mamikirakan makhluk supaya tahu nang sidin nang bagawi, jangan lainnya, jangan umpat, supaya dapat wahdaniyatul af'al, supaya tahu bujur hadza khalqullah, supaya tahu bujur wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ay wa laisa lakum amalun. Wa fa amma man yu'awwilu fi nikahi wa fi tarkin nikah ala hudzudid dunya wa bawa'itsit tab'i wasy syahwati fa huwa ba'idun minas shawab wat ta'assi bi salihis salaf, wallahul muwaffiq wal mu'in la rabba ghairuh. Adapun orang-orang yang tidak berniat seperti di atas tadi, artinya niat yang baik tadi, maka dua-duanya itu rugi karena tidak menjadi taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Tsumma qala wa ammal ihsan ilal mamaliki wal irqa'i faqad waradal amru bihi wal hathu alaih. Qala Allahu ta'ala wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an ila qaulihi wa ma malakat aimanukum, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi. Hati itu seperti cermin. Apabila urang handak melihat sesuatu, lihati di ceramin. Iya tah? Lah, ini ceramin. Ini ceramin. Kita handak malihati napa? Nah, di ceramin. Burit tundun lihatin tu nah. Ada. Muha ada. Nah, tapi ceramin nang lensanya ini bagus. Nang bagus lensanya. Ya kan? Nah, itu. Kemudian, apabila caramin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kah? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja, tangan diandak ke caramin, kawalah kita becaramin lagi, nampaklah muha kita, gara-gara si tangan menutupi caramin tadi. Walau caraminnya bagus, tatapi ada nang menukup, maka cahaya caramin tadi kada bisa keluar. Artinya, nang kita handak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah, itu. Jadi, hati seperti ceramin. Pabila kadada nang menukupi, uma nyamannya. Ya kan? Nang nampak di caramin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Nah, itu dah. Yang di dalam hadis qudsi, "Ya Musa, farrigh li baitan askun fihi." "Farrigh li baitan askun fihi." Qala, "Wa kaifa wa anta rabbul alamin?" Qala, "Farrigh qalbaka anil aghyar, namla'hu bil ma'arif wal asrar." Nah, jadi bukan nang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita dibari Tuhan tabuka hijab, padahal kita kada mestinya dibari, kada ahli, wa in kuntu lastu ahlan. Nang mestinya kita ini kada ada harapan dibari, sekali dibari terbuka hijab, nang kaya mapa syukurnya? Nang kaya mapa syukurnya? Luar biasa itu, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun nang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah nang bertajalli. Pabilanya kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu urang tu lupa lawan Tuhan. Pabila lupa lawan Tuhan, lalu sama lawan urang kakadapan. Kaifat thariq, kaifal khalas. Urang kakadapan, dimapa handak bajalan, dimapa salamat, urang kakadapan kawalah bajalan. Paling-paling, nah, satapak, dua tapak. Wa idza azlama alaihim qamu. Kalau kawa bajalan lalu-lalu, bagagap tu pang, sifatnya urang kagelapan, musti pusang, iya kada? Iya kada? Coba munnya lampu pajah mendadak, bahinak nyaman lah? Kada nyaman bahinak, artinya kada nyaman jua bapikir, gara-gara terdinding tadi. Nang mandindinginya hati di dalam kitab ini adalah akwan. Akwan itu ujar kita alam, mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia. Bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam, ma siwallah, itu namanya akwan. Nah, nang ma siwallah inilah nang menjadi tutup hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini, kaifa yusyriqu qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari, bimakna kada bisa. Bimakna nafi. Kaifa yusyriqu? La yusyriqu. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atihi. Jadi syubbihal qalbu bil mir'at. Minta bijami'il wuduh fi kullil. Ya kan? Nah, itu. Lalu si alam semesta ini, ma siwallah ini adalah nang menutupi hati itu, sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarnya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu. Sehingga sampai muntung tah, la ilaha illallah, ya tah hatinya ka lain. Apalagi muntungnya bapander biasa aja, maginnya kada ingat di Tuhan. La ilaha illallah di muntung ya kada ingat jua. Hatinya hati, apalagi nang bapander biasa, maginnya kada ingat lalu. Karena akuan ini menutup. Nah, supaya tutupan tabuka, iya nang semalam dibaca. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita manyandiri nang diisii tapakur manyusun nikmat aja atawa mamikirakan langit itu nah, nang pahabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman banar, nikmat nang dipikirakan, lamun mikirakan langit nitu nah, sampai kapada Tuhan kuasa tangalih jua sedikit. Dan kapada kita nang awam ni kurang rami. Nang rami nitu nyaman tu pang, iya nikmat. Nikmat aja, nang diususun tu nikmat aja. Tapi rajin kada mau jua, ingganya tahalang lawan bala. Nyusun nikmat ada kena ingat lawan bala. Kadang-kadang asik banar mengatakan bala tu, lo kada syukur lagi inya. Lalu dapatnya leh hantu tadi. Menyerongon jua ngarannya mengalamun. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatih. Kalu batis talah taikat tajarat, kawalah balajak bajalan laju. Bisa kah pian melihat bahari urang balanja bukah tapi makai karung? Ngarannya balanja karung. Nah, kawalah laju? Kada kawa, lamun tasumbalit rancak. Iya kah? Nah, bisalah pian melihat urang sekolah tinggi, artinya urang naik nyiur. Nah, batisnya itu baikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi nah, di sini batisnya ikatan tu tali tu, nah sini kasat kalau tali tu, nyiurnya kasat jua. Lalu naiknya kawalah laju? Kada kawa nah adinya. Nah, ya kalau kada kawa laju, urang tajarat. Nang kaya itu jua pikiran kita. Atawa Nur Muhammad nang misra di badan kita. Atawa rahasia Allah yang ada di badan kita. Atawa yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat, kada bisa bajalan laju. Kalunya tajarat lalu, jangankan laju, bagarak kada kawa. Napa nang maikat? Nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan nang sebenarnya atau hakikat diri nang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa jadi tajarat? Nang manjarat itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nah, nafsu ammarah. Kaifa yarhalu ilallah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarat dengan nafsu ammarahnya. Nah, ini. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Nah, dikurangi. Nah, mangurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan nang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya itu. Berapa? Kada tahu ai, berapa piring, berapa suap, kada tahu ai. Pokoknya di sini aja. Am kaifa yatma'u an yadkhula atawa yudkhila, sama ai. Hadratallahi Wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Setiap orang yang junub tidak diberikan izin Allah Ta'ala masuk ke dalam masjid. Iya kalo? Untuk mukus. Masuk untuk mukus. Masuk untuk berhenti itu kada boleh. Kalau melewat boleh aja. Melewat boleh aja. Tapi kalau berhenti kada boleh. Ya kada? Nah, bujur aja kan? Sambil lah ulun kan anu, tapander-pander bajar ini. Nah, itu tak Tuhan kalau mengatur. Ini fikih kalau nih, aturan fikih orang junub kada boleh mukus dalam masjid kecuali umpat lalu banar aja. Betahan kada boleh, setumat kada boleh betahan. Kecuali uzur darurat. Ya kalo? Di rumah dibunuh orang, masuk di masjid. Kada wani lagi anak bunuh tadi masuk. Anu, apalnya dalam masjid pang. Nah, itu, ya kah? Nah, ini lain urusan itu. Ngarannya apa? Uzur. Demikianlah orang yang masih panglupa. Orang yang masih lali dari zikrullah itu junub namanya. Ruhnya itu junub, maka tidak diberikan izin berhenti di hadrat Allah. Artinya, orang itu kada bersama-sama dengan orang-orang nang di hadrat Allah. Padahal semua orang-orang soleh, termasuk nabi-nabi, berataan dalam hadrat. Apabila dalam hadrat, mustahil lupa. Apabila dalam hadrat, mustahil duka cita. Jangankan hadrat Allah, urang nang masuk di istana presiden aja, berataan urangnya gembira. Kada ada nang kada gembira. Suasananya, tempatnya apa, apalagi hadrah, hadratullah, kada kawa dipander. Man lam yadzuq, lam yadri. Mun kada tarujuk, kada tahu diri. Selama masih ada ghaflah, kada diberi izin mukus. Melewat bisa, artinya ingat tu satumat aja nah. Satumat aja. Allahu Akbar. Ngalamun am situ kamari am sudah. Kena Allah, ingat pulang. Nah, itu kada mukus, kada tetap, kada istiqomah. Bawayah-wayah, bamusim. Karena masih ada ghaflahnya. Oleh sebab itu kita disuruh waktu belajar wujud artinya ada, mustahil tiada, mulai balik. Apabila balik, belajar kita sudah membaca la ilaha illallah Rasulullah, belajar pulang napa arti la ilaha illallah, la ma'budu illallah, mengaji pulang maksudnya Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan, sorong ini kada sempurna. Mintu tah. Allah sempurna, sorong kada. Mintu dulu, lamunnya Allah sempurna, sorong sempurna jua, takalahi am. Iya nang sombong aja ka situ kamari, handak basombong-sombong aja. Inya marasa dirinya sempurna. Inya mintu nang dikaji mulai balik. Mulai balik tah nang dikaji Allah sempurna, unda kada. Habis ya. Kada mau, kalau maulah Allah jadi kita, kita jadi Allah. Kalau pang unda kada sempurna wayah ini, kena unda sempurna, kena kada mau. Kalau tetap, kalau makhluk tetap makhluk jua, kada mau berubah. Al-haqaiq la tanqalib. Lalu mengaji nang 20 haja nang wajib. Wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam. Allahul ladzi khalaqas samawati. Sugianya maka patut bagi mukmin muktakid bahwa hendaklah ia ingat akan Allah subhanahu wa taala pada tiap-tiap kejadian apa jua adanya. Ujar Habib Usman Batawi di dalam kitab Sifat 20 nang Melayunya. Ajaib. Habib Usman Batawi urang Arab, mangarang kitab bahasa Melayu. Habib, apa Habib? Anu, Syekh Nawawi Banten, urangnya urang Jawa, mangarang kitab bahasa Arab. Rami banar nang kedua ini. Rami, artinya menunjukakan dasar kada manusia nang bagawi. Dasar Allah nang bagawi. Dasar Allah nang bagawi. Allah nang bagawi. Jakanya manusia kada kawa, kada sanggup. Inya kada manusia. Allah nang manggawi. Lalu disuruh kita itu nah ingat lawan Tuhan. Ujar julak ta, pabila mangaji wujud, artinya ada mustahil tiada, dalilnya unda. Di julak ta malajari babinian. Wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Nah, lalu muntung nyawa galuh ai, jar julak. Ulun pernah mendangar tu, ulun di dapur tu di Lampau, julak malajari bibinian Sabtu. Jadi galuh ai, muntung nyawa ta dibawa bajikir. Lamun tulak hari-hari, bapanas mulai pukul 10 sampai pukul 12 nyawa. Jar sidin, lapar parut pulang. Hanyar nyawa mbah tuntung mangaji nini, muntung katuju marotet jua nyawa, tanganga matinya, jar guru teman. Urang tu bila sudah mangaji wujud, muntung tu bajikir bacaannya, jangan tapi badiam lagi, hokon bajikir kah mati hokon badiam kah? Ha, guru teman mintu kalo, kadang-kadang jar sidin, mintu sidin tu, mahampas napak sidin, guru teman tu. Muntung ka jar sidin bajikir, muntung nitu manggunaakan nang kajian wujud ni, artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allah khalaqas samawati wal arda. Dilajari sidin talqin jikir bapajam talu kali. Nah, mintu kalu urang bahari jar sidin bajikir ta ada baguru. Nah, lajari bapajam. Napa tadi maknanya la ilaha illallah? Tiada ada nang disambah kecuali Allah. Limbah itu urang bahari galuh ai bajikir nitu niatnya sahjaku membaca Quran. Jadi la ilaha illallah niat membaca Quran. Ada kalau dalam Quran la ilaha illallah fa'lam annahu. Jadi pahalanya, pahala jikir dapat, pahala Quran dapat. Han guru Saman malajari bulik, bulik. Siapanya nang bujur mangaji jar sidin sampai ka mati kada dulak datang teh si Anang nini. Sidin nyambat si Anang, si Anang aja. Amunnya sidin dulak, nah iya sudah habis rezekinya, tuntung. Bulik, bulik wujud, katiak wujud, kasihan guru Saman. Sampai talingsir. Gara-gara nang ni jam sudah pukul berapa? Ada urang baelang bakasnya. Urang baelang laki-lakian di balakang situ. Bakasnya ta. Lalu talat waktu sudah babinian mahadangi badadas ya kalu lah. Harinya hujan marimis basah di bujur lawang sini. Tikarnya pulang napa? Plastik. Gara-gara urang baelang tadi dulu, talat waktu, badadas ya sidin, lawan tungkat, bak, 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 talingsir, iya nang patah, mati sidin patah lalu, sampai ka mati. Kasihan. Nyaman ja sidin dah patah batis, jadi kadada lagi nang mangiau. Talaluan sidin sudah patah batis ini, mata haja ada aja nang mangiau, talaluan. Kababagusan sangkaan urang salah. Allahu Akbar. Walhasil kita ini disuruh tadi jar pertama, artinya kita tadi, artinya napa, malatih-latih supaya muntung kita ini katuju babaca, babacaan tadi. Nah, supaya kena hati kita itu mau jua inya ingat. Ya kalu jar, model kaya usolli tah. Ya kalu mambantu lawan hati. Ya kaitu jua bacaan muntung, kena inya masuk, ujar arwah guru bangnya, urang bamamakan itu jaya, mulai di muntung jua dulu masuknya. Di mamah-mamah hancur jadi awak. Kaitu jua wiritan-wiritan, baca, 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 kena hancur jadi nur, sabukan awak inya. Halu jadi zauk, artinya nur tu zauk kena. Nah, sampai ka zauk situ nang dimaksud, nang kada sing lupaan lagi lawan Tuhan. Nah, sampai ka situ nang kada sing lupaan, sampai ka zauk, nang kada ada zikir tu bahurup basuara, nang kada ditulis oleh malaikat, sababnya kada dangar. Nah, itu. Zikir jadi mazkur, kaitu jalannya muntung jua dulu, mun muntungnya nih, pangoler badahulu, bacaan macam apa pang? Iya, nang diadakan wirid pulang, nang ahli sunnah wiridnya kalo, nang kada bid'ah kawiritan-wiritannya, ta, ya kalo? Iya, nang jadi ada Quran, ya kalo? Quran itu dilajarakan pulang, kalau pina tasalah cetak ka apa kah. Ya kan? Wirdul Latif pulang. Ya kalo dibujurakan kalau tasalah napanya kah. Nah, itu. Maklum lah, nang menyalin-nyalin tadi. Supaya artinya dikir itu tadi tetap, nah lalu kena masuk di hadrat. Apabila masuk di hadrat, lalu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nah, itu. Am kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Dosa itu ada nang basinghaja, ada nang kita itu tagawi. Nang tagawi itu kada basinghaja, nang manggawi itu basinghaja. Salama ada dosa nang kada basinghaja, kada bisa kita diberikan ilmu laduni nang halus-halus. Urang nang dapat ilmu laduni nang halus-halus pada Abdullah Haddad nitu, hafawat itu tidak ada lagi. Artinya dosa nang kada basinghaja itu sudah kada tagawi lagi. Inya Tuhan nang maatur. Lamun kita nang bausaha, membangati banar. Kaya urang batanjak, tak kita nang mananjak. Sasar bahimat mananjak, sasar badalam pananjaknya masuk ke dalam tanah, tasumbalit banar ya. Matinya kadada jalan lain, ujar Guru Bangil, manadah haja tatangah malam tah. Tatangah malam manadah lawan muntung kah manadahnya, lawan parasaan kah, minta lawan Tuhan. Manadah. Manadah. Nang supaya ini, artinya jangan ada lagi hafawat ini, nang dosa kada disinghaja nih. Hafawat bahasa Arabnya. Al-jam'u bainad diddain muhal, kajtima'il harakah was sukun wan nur wad dhulmah. Hadhil asya allati dzakarahal muallif rahimahullahu ta'ala adadun la tajtami'u. Fa inna isyraqal qalbi bi nuril iman wal yaqini mudaddun lidh dhulmati allati istaulat, artinya mangarasi, alaihi min rukunihi qalbi ilal aghyar wal akwan wa i'timadihi qalbi alaiha al aghyar. Wal masiru ila Allah ta'ala bi qat'i aqabatin nafsi. An-nafsi nang seperti aqabah, mudaddun lil i'tiqal, artinya terikat, fi habsil hawa wa syahwat. Wa dukhulu hadratillahil muqtadiyati li taharatid dakhili wa nazahatihi mudaddun lima huwa alaihi min jalamati ghafalatihi allati muqtadaha al-iqsa'u wal ib'ad. Iqsa wal ib'ad sama. Wa fahmu daqaiqil asrar al-mustafadu minat taqwa mudaddun lil israr alal ma'asi wal hafawat. Wa ilaihil isyarah biqauli azza min qail, "Wattaqullaha yu'allimukumullah." Wa lima ruwiya fi ba'dil akhbar, "Man amila bima alima." Nah, ya, kalau tarekat, arti tarekat itu amila bima alima. Tarekat ngarannya itu maamalakan nang ada teh. Nini nah, warrathahullah ilma ma lam ya'lam laduni. Laduni itu sifatnya langsung dari Allah ke hati itu. Kada baparantara malaikat kada. Kan kada pang ada malaikat mulhim, kada, mulhim kada umpat jua inya, inya kada tahu jua. Dan sifatnya ini laduni ini tetap subut dan sifatnya manggembiraakan sagembira-gembiranya. Nah, itu. Apabila sudah masuk nih, nah, kadada bakasnya gin pusang tu kadada lagi. Mun sudah laduni ini masuk. Nah. Oh, apa lagi jar? Wa qala Yahya bin Ma'in rahimahullah ta'ala, at-taqiyyu, ya kan? Ahmad bin Hanbal wa Ahmad bin Abil Hawari, faqala Ibnu Hanbal, iltaqa, kalau taqi. Iltaqa, aku salah baca, nah, ya lah. Apa tadi? Oh iya. Iltaqa artinya badapat. Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Abil Hawari. Ujar Ibnu Hanbal, Ibni Abil Hawari, "Ya Ahmad, hadditsna bi hikayatin sami'taha min ustadzik Abi Sulaiman." Aku handak mandangar kisah nang ikam ambil lawan guru ikam Abi Sulaiman. Faqala, "Ya Ahmad, qul subhanallah bila ujub." Baca subhanallah, tapi ingatakan nikmat Tuhan. Ikam baca subhanallah, tapi waktu membaca itu ingatakan nikmat. Faqala Ibnu Hanbal, "Subhanallah," wa tawwalaha bila ujub. Faqala Ibnu Abi Haris, "Sami'tu Aba Sulaiman yaqul," inya mintu guru ai, ilmu laduni itu berat. Nah, untuk memperkuat ruh sanggup menyandangnya laduni tadi, nang datang bakajutan itu, musti kita banyak baca subhanallah. Jadi ada di antara guru nang mendidik salawat, ada nang mendidik Subhanallah. Kedua-duanya nang manyuruh banyak-banyak mamakan salawat dan subhanallah, awalnya musti Fatihah kepada Rasulullah dulu, kemudian istighfar sabanyak-banyak. Karena Fatihah kepada Rasulullah dulu situ, hanyar istighfar dulu, baru baca tasbih atau baca salawat. Nah, itu. Nah, jadi kena ilmu laduni itu munnya datang, kadada perubahan apa-apa. Waktu datangnya itu kadada perubahan apa-apa. Sabab inya sanggup napa menyandangnya itu. Inya barat banar tah. Matinya ini nah, sebelum aku bakisah, baca dulu subhanallah, tapi jangan ujub, jangan. Nyatakan nikmat Tuhan jua membaca itu. Lalu mau membaca, lalu idza i'taqadatin nufus ala tarkil atsam jalat fil malakut wa adat ila dzalikal abdi bi taraifil hikmah min ghairi an yuaddiya ila alimun ilman. Aku mendengar guruku berkata, apabila sudah mantap diri seseorang itu menjauhi segala kesalahan, apabila sudah mantap menjauhi kesalahan, tanda-tandanya, tanda-tandanya, ruhnya itu tadi bakuliling di alam nang kada dilihat mata lagi. Kalau mata masih melihat, itu balum malakut lagi. Itu mulki ngarannya. Syahadah ngarannya. Nah, itu. Apabila sudah hati ini kada handak lagi mengerjakan dosa, niscaya hati itu tadi berkeliling-keliling di alam gaib. Artinya alam nang kada dilihat mata lagi tadi. Dan sasudah keliling-keliling di alam gaib, lalu babulik si hati tadi ke dalam wadahnya di sini. Nah, itu. Ke dalam wadahnya di sini. Nah, ini wadahnya ini model kurungan. Ini kurungan aja. Babuliknya ke dalam sini membawa segala ilmu-ilmu. Ilmu-ilmu nang kadada masakali baparantara sapanggal guru. Yang ngaran laduni. Nah, itu suara guruku tadinya. Jadi nang penting dosa jua kalau tadi. Sampai kepada kuasa nang kada singhaja tadi, stop jua. Kawalah mun kada Tuhan nang nolong. Nah, iya tu pang. Jadi manadah jua ya, jalannya manadah jua ya. Kada bah manusia kada berdaya ini. Tapi ada kalau urang nang kaya itu, anu, Nabi Khadir, ya kalo? Hah? Nabiullah Khadir ada kalo? Wa 'allamnahu min ladunna ilman. Nabi Musa pang dapat jua kalo? Nabi Musa dapat kalo? Hah? Tapi jangan dapat ilmunya, handak mendapati Nabi Hadirnya aja kasih. Berapa lawasnya berjalan? Bahayau lagi. Di laut lagi. Sangu, bukah lagi sangunya iwak. Ya kalo? Anak-anak mencari ini aja, cari terdapat Nabi Hadir. Ya kalo? Adalah sini melajari, ini kadada. Cuma manggiring sidin, manggiring, ya kalo? Dapat sebigi, yaitu sabar. Sebigi sabar aja dapat. Jadi sabar itu termasuk laduni, hanya kalau diulah-ulah pang. Lain sabar nang bisa bola magel itu lain. Laduni. Faqala Ahmad ibnu Hambal salasan. Faqama Ahmad bin Hambal mah mendangar ini badiri, duduk, badiri, duduk, badiri, duduk. Nah, itu. Mbah mendangar itu kada gagampangan. Ini barat, pender ini barat. Mun kada kuat banar hati, kada kuat. Sidin gin Ahmad bin Hambal nah, duduk, duduk. Hanya kada karuan rasa. Wa qala ma sami'tu fil Islam bihikaya a'jaba min daya min hadhi. Selama aku masuk Islam kada pernah mendengar seperti ini. Summa dzakaral hadis alladzi dzakarna man amila bima alima warrathahullahu ilma ma lam ya'lam. Summa qala li Ahmad bin Abil Hawari, "Shadaqta ya Ahmad wa shadaqa syekhuk." Ikam ini bujur, guru ikam nang baucap tadi pun bujur. Wa li ajli kauni hadzihil asya' addadan ajibal muallif rahimahullah mimman ya'taqidu sihhata ijtima'iha wa mimman tami'a fi naili maratibir rijal ma'a kauni ala aqbahil khilal sifat. Listrik. Lamun kadada nang kawat nang banyala di dalamnya, kalihatan lah listriknya itu? Hah? Kalihatan lah nang di luar listriknya? Lamun kawat nang di dalam listrik itu pajah. Ya kalo? Nah, itu. Demikianlah alam semesta ini, termasuk awak kita, kada maujud jaka kada Tuhan batajalli dengan nur wujudnya. Karena nur wujud Tuhan tajalli kepada alam, maka alam ini bisa dilihat. Mintu aja tuntungannya. Wa asyraqatil ardu binuri rabbiha. Allahu nurus samawati. Al-kaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu ay aujadahu zuhurul haq, yaitu nur Allah fihi. Faman ra'al kauna wa lam yashhadhu fihi au indahu au qablahu au ba'dahu faqad a'wazahu ay fatahu wujudul anwar al-ilahiyah al-mutaqaddimah wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bi suhubil athar. Pabila sudah paham nang itu, masih haja lagi kada ingat lawan Tuhan, itu kada lain hanya orang itu dapat ilmu sahaja. Atau ilmunya dapat, manfaatnya balum. Di mana salahnya? Bukan saya penyiar, tapi TV Anda yang harus diservis dong. Al-adamu zulmatun wal wujudu nurun, fal kaunu bin nazar ila dzatihi adamun muzlimun, wa bi'tibari tajalli nuril haqqi alaihi wa huwa nuru Muhammad, wa zuhurihi fihi wujudun mustatirun. Ya kah? Ya kah? Mustatirun. Mustatirun. Tsumma ikhtalafa ahwalun nas hahuna, faminhum man lam yusyahid illal akwan, wa humul ghafilun, wa hujiba bidzalika an ru'yatil mukawwin, wa huwallah. Fahadza taihun, ya'ni dhallun, fidz dzulumat, mahjubun bi suhubi atsaril kainat. Wa minhum man lam yuhjab bil akwan anil mukawwin, wa humul muqarrabun. Tsumma hum fi musyahadatihim iyyahu firaqun. Faminhum man syahadal mukawwina qablal akwan. Bangun mata langsung Tuhan sebelum bapikir nang lain. Wa haula humul ladzina yastadilluna bil mu'atsir 'alal atsar. Inilah urang nang ahli syuhud wal iyan, kada badalil lagi. Wa minhum man syahadahu ba'dal akwan, bapikir dulu, hanyar ingat. Wa haula humul ladzina yastadilluna bil atsar 'alal mu'atsir. Wa minhum man syahadahu ma'al akwan. Ini urang nang maqam baqa billah. Wal ma'iyyah hahuna imma ma'iyyatu ittisal wa huwa syuhudu fil akwan, wa imma ma'iyyatu infisal wa syuhudu indal akwan. Hadhihi dzuruf al-mazkurah laysat bizamaniyah wala makaniyah, cuma pamandiran aja. Lianna zaman wal makan min jumlatil akwan, wal ittisal wal infisal al mazkuran laisa ala ma yufhamu min ma'anihima, fa innahuma aidan min jumlatil akwan. Wa ma'rifatu tafsili hadhil umur wa tafriqati baina hadhil haqaiqi ala ma hiya alaihi maukulun ila arbabiha, arbabihinna. Fal naqtasir ala ma dzakarna, fa huna zallat aqdamu katsir minan nas, fa takallamu bi kalimatin muhimah, wa abbaru bi ibaratin munkarah fi syar'i, fa kafaru, apa fa kuffiru, fa kafaru atau fa kuffiru bidzalik, wa buddi'u, fa'taqid kamalat tanzih wa butlan at-tasybih, wa tamassak bi qawli azza, laisa kamitslihi syai'un, ay laisa mitslahu. Laisa kamitslihi syai'un, ay laisa mitslahu. Wal kaf itu adalah, hah? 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 Silatun. Laisa kamitslihi syai'un, al-kafu silatun. Wa huwas sami'ul basir, la ilaha ghairuh. Mimma yadullu ala wujudi qahrihi subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimawjudin ma'ahu. Di antara kahebatan Tuhan, yaitu urang basapeda, kadada nang marujuk, kadada tarujuk, tapi rabah sarongonan. Iya nih, rabah kadada bamusuh ya. Iya nang kaitu, Tuhan nang ada, nang lain kadada. Kanapa manusia masih lupa lawan Tuhan itu? Padahal kadada dinding. Dinding tu kadada, hijab tu kadada. Mun hijab ada, Allah ada, tadua. Tapi sedangkan hijab kadada, masih ada urang nang lupa lawan Tuhan. Itu daripada qaharnya Tuhan, daripada kajagauannya Tuhan. Jadi urang nang lupa di sedang lupa, pabila ingat waktu lupanya akan qahar Tuhan, manjadi ingat kahebatannya. Di mana letaknya qaharnya Allah, yaitu pintangan kadada dinding, maka kada melihat. Ha? Kita rancak aja nih, kaya itu guru kita mencari kacamata tuh. Jadi ujar nang cucu. Ini sidin jua nang hamuk. Yang talalu banar nya. Ada nang cucu kah siapa kah nih begaya jar. Gaya kai. Kacamata kai di mana nih jar. Ada cucu hanyar datang, betengger naik ke rumah. Napa dicarinya? Kacamataku mana? Baitu pang jar, nang sautingnya jar. Jadi jar nang cucu, jih, bunyi. Artinya kantor, artinya bisi kasih kacamata dua tiga, wahdaniyat pada kacamata. Ham, ya kalau aturannya kan sudah berpasangan aja, masa kada ingat. Tapi nang ngaran artinya qaharnya Allah dan kehebatannya Tuhan itu. Hah? Sepandai-pandainya tupai maluncat, akhirnya mati jua. Ya kan? Saharat-haratnya teknologi, teknologi urang wahini kada kawa manahani badai jua. Hah? Kada kawa. Dasar Tuhan nang qahar aja tadi. Nah, jadi urang nang sedang lupa lawan Tuhan, tang di mana jalannya lupa. Nah, saalaman ya kalo. Hah? Tapi kenapa bisa kada ingat jua? Itulah qaharnya Tuhan. Nah, itu artinya lamun secara kepada ilmu makrifat, qahar. Lamun kepada ilmu hikmah, lamunnya kita ni kada sing lupaan lawan Tuhan terus-terusan, hancur tabakar. Jadi lupa itu adalah pendingin. Pendingin. Lupa itu pendingin, lamunnya ingat terus, tabakar. Ada lupanya itu pendingin. Itu pendingin. Lah kada gampangan, lebih panas pada api. Itu menurut hikmat ujar urang jua. Kita ni napa ada saraba ujar. Hah? Mulai alam samista jua saraba ujar. Kun, kun tu ujar kalo. Kun. Fayakunnya. Mulai sabaharian ujar jua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.